¿Qué tal, chicos? Llego una vez más aquí con ustedes, y si es tu primera vez aquí en el canal, por favor considera suscribirte y activar la campana de notificaciones para más contenido. Y como ven, he cambiado muchas cositas aquí en el canal. He cambiado el logo, he cambiado el intro. Bueno, el intro lo cambié porque era muy largo y a mí no me gustaba tanto. Bueno, era bueno para empezar, pero ya estaba bueno. Pero no estoy aquí para hablarle de esto. Estoy aquí para hablarle de las 850 transiciones para Premiere. Y todo lo que tienen que hacer para descargar las transiciones es irse a la descripción del video y allí encontrarán un link para la descarga. Luego que lo descarguen lo van a extraer, y dentro del paquete encontrarán un video en inglés que les explica cómo instalarlo. Ahora bien, si no saben, no pueden entenderlo, me dejan saber en un comentario y yo haré otro video explicándoles cómo usar esas transiciones. Es muy fácil porque las transiciones ya vienen con sonido predeterminado. No quise hacer un video tan largo y explicándole cómo tienen que usar cosas así. Solamente les quería traer las transiciones, ya que sé que muchos de ustedes pagan por transiciones y sé cuánto cuestan, ok, pero ustedes pueden aprovecharse de esas transiciones. Vienen con sonido predeterminado. Solamente es arrastrar la carpeta que ustedes vayan a usar y lo pegan en Premiere y eso es todo. Hasta aquí llega el video. No quise hacer un video de 9-10 minutos explicándole todo. Cuando descarguen el video, cuando descarguen el paquete, y si no lo entienden, déjenme saber en un comentario y yo les responderé con otro video aquí en el canal para que ustedes tengan una guía de cómo usar esas transiciones, ok. Bueno, eso fue todo por hoy, y si es tu primera vez aquí en el canal, vuelvo y repito, por favor suscribirte y activar la campana de notificaciones para más contenido. Nos vemos en un próximo video. Bye.